Hola, les presento a estos niños que al igual que ustedes se cuidan del coronavirus usando mascarillas. Ellos necesitan de su ayuda ya que quieren completar las vocales que faltan en estas palabras. La primera palabra es abeja. Escuchemos cuál es su sonido inicial. Abeja. Muy bien, es la A. Ahora escuchemos cuál es el sonido intermedio. A, B, ja. Sí, es la E. Y por último, el sonido que va al final. A, B, ja. Excelente, es la A. Ahora vamos a completar la palabra anillo. ¿Cuál es su sonido inicial? A ver. Anillo. Sí, muy bien. Es la vocal A. Vamos a continuar con el sonido intermedio. Anillo. Sí, excelente. Es la vocal I. Y por último, nos falta el sonido final. Repitamos la palabra anillo para saber cuál es su sonido final. Anillo. Excelente, es la vocal O. Niños y niñas, ahora los desafío a completar ustedes solos la palabra ardilla. Vamos, ustedes pueden. Completen el sonido inicial. Bien, ahora continuamos con el sonido intermedio. Excelente. Y por último, el sonido final. Muy bien. Luego de ver el video te invito a realizar la siguiente actividad en donde tienes que completar los sonidos inicial, intermedio y final de estas palabras. Puedes continuar reforzando este aprendizaje con la ayuda de un adulto y descubrir los sonidos inicial, intermedio y final de cosas que hay en tu casa. Muy bien, hiciste un excelente trabajo. Nos vemos.